Okay, mga kasimanwa, no? So, iya kita makaron sa porsyon eon or sa bahin kara't Tambak, New Washington. Dikara particular sa may Talabahan area, which is nakabaton kita information, no, nga may sunog ro reka nga area, ro reka nga nasunog hay sa bahin it Alcedo ag Manobo. So, iya man do aton karon nga mga taga Bureau of Fire, ag sige das nga pag-apula gihapon nanda sa rondaya karon nga sunog nga natabo iya makarang hapon. Passable man gihapon rong aton karon nga daganon, pero uwa pa man gid kita kaabot sa area, pero iya makara, no, iya man do aton karon nga mga authority para maapula rondaya karon nga nasambitan kara nga sunog, mga kasimanwa. Manaog lang gid kita sa aton kara nga sayakyan agud makita naton magapitan rondaya karon nga nasambitan kara nga sunog. DYGR. Okay, so, since ngani, no, nga traffic tong aton kara nga area, bangod ngani nga wa eon man hagos gakaeayo, pero kaina abi maeumae rondaya karon nga nasambitan kara nga kaeayo. Dahil ro nasunog kara hay made of light materials, which is ang kakaean-an. Okay. So, ugdaw gid, no, ro daywa gid ka mga establishmento iya dikara sa aton nga may Talabahan area. Mao ngani rong aton karon nga Alcedo, ro sikat nga sangka lugar, no, dikara sa aton kara nga may Tambak, New Washington, ag may kaiping ra imaw do aton kara nga sangka restaurant, Mano Kitel. I don't know the correct, no, ro correct name it rondaya karon nga nasambitan kara nga kaean-an. May pagitan mat abi ra going sa iba kara nga mga restaurant. Kaiping nana kara rong Manobo, ron ngani naapektuhan man do anda karon nga pihak nga porsyon, no, iton anda kara nga restaurant, mga kasimanwa. Ipakita naton, may bakante mat imaw ron. So, iping eang gid imaw. Daywa ka made of light materials rondaya karon nga nasunog. Pero raya kara nga, ano, Alcedo, ginapanag-iyahan ra, no, ni Sir Bin Alcedo. At actually, naging kaibahan naton mo ko raya kara nga nagtaliwan nga adlaw, but harat ro natabo sa ana kara nga kaean-an. Ginapadayon, no, padayon sa gihapon, mga kasimanwa, rong pag-apula kara it aton karon nga mga taga Bureau of Fire, kara rong ana't Numancia, Banga BFP para maapula rondaya karon nga nasambitan kara nga sunog, ag sige das pa ro raya kara nga pagbomba it tubi dahil ngani nga makuan pa, no, may mga baga pa dahil puro kahoy gid abi raya karon nga nasambitan kara nga lugar, nga raya kara nga sangka kaean-an ngara, no? Puro made of light materials. Ag sa likod karon hay may mga tanom. Iya ro aton karon nga New Washington BFP, rong aton karon nga Banga, ag rong aton karon nga may Numancia BFP para apulahon gid. Manugon, no? Or kanugon nga mayad. Ginausoy-usoy naton si Sir Vince. But so far, hay indi naton imaw makita sa makara nga pang-orason, mga kasimanwa. Para ngani kunta, no, nga mapangutana man kita kana about sa natabo. Sa piyak abi kara, residential man adi kato sa piyak. Bali tatlo na sanda rang iping. No, tatlo nga iping. Ag ro nasunog hay mao ngani ron daya karon nga Alcedo. Hello. Sige, sige, sige. Kumari, pa-loudspeaker ko ba? Okay, so iya ro aton karon nga mga respondent, no? Again, from Banga Fire Station, New Washington, and aton kara nga Numancia BFP. Ro nasunog, mga kasimanwa, raya karon nga daywa ka mga establishmento ag kahati iton daya karon nga Manobo. Yes, kasimanwang sir, no? Since iya kita makaron sa plaintiff, kara nga establishmento, daya kara nga Alcedo, ag may kaiping nga sangka Light Materials, nagtrabaho sa restaurant, nalipat ang pangalan. But so far, ro daya Alcedo, pinakasikat sa aton mga trabaho. Ag kaiping sa ro Manobo, ro Manobo, bali half lang ang nasunog. Pero ro daya karon nga daywa kita ka mga establishmento, kasimanwang Che, ro totally gid, ano, nga nasunog. Wa gid halos gid raya kara nga malbok. Wa gid at nabilin. So, mga kasimanwa, hara rong nabilin sa area it daya karang sunog, no? Try naton magpagapit. Ro Alcedo ngara, mga kasimanwa, rong nasunog. Pila ka fire truck rong nag-abot iya sa area? Daywa. Kontrolado it aton nga mga law enforcers rong traffic, no? Gusto to ma-pull out ron daya karang sambilog sa bumbero naton, mga kasimanwa. Grabe rong aso, ha. Basi masupukar aton karon, mga kasimanwa. So may hapo ka, naubo ka, ayaw lang it agto, no? Nasa estado makaron it pag daya karang pag-review ro aton karon nga mga responders, no? Iya ro aton nga MDRRMO, LGU Numancia fire truck, mga kasimanwa. Okay. So, hara gid. Iping na kara rong Manobo Grill, mga kasimanwa, nadagahig man, no? Susmaryosep. Hara man makaron, no? Katunga agos kung bubong it daya karang Manobo Grill rong nasunog man, mga kasimanwa, sa mga viewers naton una. Okay. So, nasa ano pa, o, nagapang-pull out na makaron it hose aton karon mga firefighters kay so far, nasa estado na makaron it pag-clear sanda sa area, no? Dudistansya man kita para nga indi kita man literal nga makaisturbo sa anda karon nga operation. So, daywa again ka fire truck ro nakita naton iya sa area, nag-augment rong aton nga Bureau of Fire Protection Numancia. No, grabe nga sunog, mga kasimanwa. Alcedo, iping kara it Manobo, mga kasimanwa. Okay, so nasa estado na gid pag-review aton karon mga firefighters, no? Mga kasimanwa, ayo kita sa area. Mausok rong lugar. Ag kita lang hagos sa naga-dare karon nga magkuan, mga kasimanwa. Okay. Gin-abangan anay sa area rong aton nga mga karsadahon. Kasi kung may mga, okay, matabon lang anay kita, mga kasimanwa. Grabe rong aso. Literal nga patay ro lamok sa daya karang usok, mga kasimanwa, apisar nga wa eon gid man it kagayo, no? Nakuan eon, natapna eon gid man dong kagayo. Ugaling rong mga usok pa kara, mga baga sa area, rong gina-check lang gid it aton karon mga firefighters, no? So, dapat man ngani kara may ano man, may tawag kara, may face mask kita, mga kasimanwa, para indi ngani makuan. Saan yung lalaki? Okay, yun. May aso banda? Okay. Ara mga spectators naton man, mga kasimanwa. Alcedo. Pwede ka? Sir, pwede ka ma-interview sa Energy FM? Pwede ka? Kumusta, sir? Nano natabo man? Kuwan lang. Ha? Yes, JR. Oo. Ga-report, ga-report. Oh, ano ron natabo kara, sir? Sunog ron. Lang, lang, sir. Kalmanay ka? Sige, sige, oo. Wa pa kita kakuan. Sige, sige, sige. Thank you, thank you. Okay, so, kuan pa. Aeong, aeong. Para ginapakita lang naton kinyo, mga kasimanwa, rong kuan eon, sitwasyon. So, totally burned, ha. Indi eon naton kinahanglan pa so far nga hugaton dong declaration it aton nga Bureau of Fire Protection sa sitwasyon ngara. Kay man kita man naton tanan via Facebook Live naton nga kuan na lang, wa eon it bilin kundi nagatindog ngara nga mga bakal, poste it kahoy ngara, o poste nga kahoy nga nagaaso-aso pa, no, mga kasimanwa. Ro aso makaron literal nga nagapabutyag it daya karang kadaeag-an para sa natabo nga sunog. Mga kasimanwa, naupos gid rong sunog, rong kuan kara, rong nasambitan karon nga establishment. No, rong ginbilin na kara, mga sim. No, mga sim, mga kasimanwa. May kaeayo pa nga nabilin. Tigali daya, o, kita naton bubong, mga kasimanwa, ha. May tubo pa nga nasunog man. So, rong singkae makaron, mga kasimanwa, literal, batyag nakon. Distansya abi kara, kalsada man lang. O, shout out una kay T. Sarabia Oro nga nagapamantaw man makaron, no? Ma'am, do nasunog ngara again, hara kita naton. Gapit man lang ra sa karsada, no? Iya kita sa may Tambak, New Washington, mga kasimanwa. So, Tambak, New Washington, daya karang natabuan it sunog. No? So far, wa na gid man it dapat pa nga kabaeak-an, dahil hara gina-hold na lang man ngani it aton nga Bureau of Fire Protection do anda karon nga hose. So, again, ha, sa mga late viewers naton, nasa estado makaron nga naga-clearing, no, aton karon mga taga Bureau of Fire Protection, no. Pero aso makaron hay duyon na lang man do nagapaawat, no. Mahueat kita kara it senyas anay it aton nga mga otoridad kon pwede eon makahapos iya, no. Sa mga may plano nga mag-agto iya sa New Washington, hara makaron do sitwasyon latest. Ginsirado anay para sa aton karon nga mga saeakyan do area dahil ngani nga to give way, no, sa daya karang pagresponde it aton karon nga mga taga Bureau of Fire Protection sa daya karon natabo nga sunog bag-o gid lamang, mga kasimanwa. Kita naton rong nasunog, Manobo Grill, iping it Alcedo, Alcedo rong tam-an gid, no, mga kasimanwa. So, hara man dong fire truck it Bureau of Fire Protection New Washington. Nagapanghimos naman, mga kasimanwa. Okay, so MDRRMC Numancia, kita naton, no, nasa kuan na. Wa na gid man it dapat pa nga kabaeak-an, no? Kakalma eang una sa aton nga mga kasimanwa sa iping it daya kara nga mga nasambitan nga establisimento, kay man hara kita naton wa na gid man it dapat kabaeak-an. Hara lang galing, no? Eaban gid kara. mabahoe-bahoe rong damages sa daya kara nga nasambitan karon nga sunog. Kita naton actually, no, may kuan pa ho, may daya kara nga mga pinggan pa iya sa lamesa sa Manubo Grill ngara, most probably may nagakaon pa dikara kaina nga mga customer. Ag daya kara nga natabo rong daya kara nga sunog, mga kasimanwa. So, haron, ha. So, good job sa aton nga mga firefighters, mga kasimanwa, hara, naga-review na lang man, no? Pero paagto pa kara it aton nga mga rescuers, no? Nagahuhupa eon gid man, unlike kaina ngara nga grabe gid rong daya kara nga pagkinarankaran, no? Literal nga emergency. So, makaron sa mga viewers naton man abroad, no, so far wa na gid man dapat pa nga kabaeak-an gid man, hara na, okay naman, na-control naman rong kaeayo, mga kasimanwa. So, hueaton ta lang kara if ever rong Bureau of Fire Protection, New Washington, sa kun anano ro anda kara nga assessment, mga kasimanwa. Okay, we're giving you a wider range it daya kara nga view, mga kasimanwa. Mata ko. Sige lang, hold lang anay kami. Ano man siya? Ano man siya? Hindi pa ako ma-order ito. May punta ng kulay na ba? Punta na ng kuwan. Agi. Pampanga view, sir. May kasing, sir, kasi ito. Okay, no? So far, mga kasimanwa, time check, 1:49, ag nakaistorya naton si Sir Vin. So, indi pa gid imaw makatao pagpahayag makara nga pang-orason, bangod ngani nga, siyempre, na-shock pa imaw, no, sa natabo. Na-shock pa sanda, no, sa natabo ngara, dahil ngani nga, pero kaina, bay-an na hay, since sanda hay sangka restaurant nga naga-offer it mga pagkaon, siyempre, gaeaha gid sanda. Kaina nga pang-orason hay wa sanda gaeaha, dahil wa pa't movement sambilog pa ang rooftop, dahil hinuna pa man kara anda kara nga opening, nga hapon, do anda kara nga operation, iya kara sa talabahan ngara, mga kasimanwa. So, ruyon, samtang gagubog-gubog imaw hay natabo, no? Dahil karon nga sunog nga do bubungan ba nga part hay nagulpi nga nagkaeayo, rikato nga nagtawag run imaw sa aton karon nga pulis, ag para magpangit bulig man sa aton karon nga mga taga Bureau of Fire. Kung makita naton, siyempre hay sikat daya karon nga Alcedo, no? Diin duro sangka residential karon nga area, ag nagtapik idto rong kaeayo. Although nga may pader, pero hay naabot man gihapon. Pero the good thing is uwa man idto iba kara nga ano, aside sa mga kahoy ag sa puno ro nasunog. Yun. Aron pa, sigidas pa gihapon, may nakita gihapon kita nga mga nagakaeayo, no, nga mga kahoy ngara. Ag ruyon do ginaamat-amatan it paeong it aton nga mga taga Bureau of Fire. But the investigation, no, it nagbuot kara it data rong aton karon nga New Washington PNP kon sin-o ro mga tawo inside the establishment during the time nga natabo ruray karon nga insidente, ano ro movement, ginkutana sanda one by one para at least mas maging madasig ro anda kara nga pagahimuon nga investigation, mga kasimanwa. Okay. So, dahil mga kasimanwa, again, the situation is aton mabaskog ro sa makara, ha, mabaskog ro hangin, do init baga. Hay, although nga iya eon kita sa tabok it karsada, pero gapaeapit abi katon iya ro tugpa. Knowing that Alcedo is very famous just because manami nanda kara nga restaurant, mao man do kita, no, sa pihak nana kara sa side nana. Ag syempre sa Alcedo, abi kara hay mostly hay naga-conduct sanda, no, it different events. Ag basta may mga events abi sanda ron nga ginapatuman dikara, monthly. Ag ro aton nga ginakasuboan, so kilaean gid sanda kara nga mayad. So, ro aton karon nga BFP maga-conduct pa it ara karon nga mga nagakaigo nga investigation sa natabo kara nga sunog. Agto kita idto sa pihak, agud makita naton. May firewall man ta kunta ro Manobo ngara, pero indi man maiwasan dahil sa ibabaw hay may bubong eh. So, wa nalikop baga it firewall, kaya ngani nga nadagahig ro anda kara nga bubungan it rondaya karon nga nasambitan nga sunog, mga kasimanwa. Sa makara iya ro nagapabilin ro aton karon nga New Washington BFP, bangod ngani ro iya nagresponde kaina nga bangag aton karon nga duman sa BFP hay nagbuoe pa it tubig, naubusan, no? Naubusan sanda it tubig. Pero sa area, wa eon it karon nga team nga nagaapula eon it, or nagabomba kasi naubusan pa tubig. Hueat-hueaton naton bangod ngani nga magabalik sanda ron. Syempre, indi nanda ron pwede aywan nga makita pa nanda kara nga mga may baga. Although nga uwa't kaayo indi pwedeng aywan nga may makita pang baga ba, or like karon nga aso, karon ngani, no, may nagadaba-daba sa gihapon, mga kasimanwa. Kasi ro posibilidad abi karon, just in case nga magbaskog rong hangin, basi tumapik pa baga, no, sa iba kara nga mga areas sa likod, it rondaya karon nga nasunog nga lugar hay mga kahoy man. Pero may panimaeay idto ron, ruyon man do ginhingagaw man it aton karon nga mga taga-BFP. Sa porsyon man ta, sa part man ta it aton karon nga supply it kuryente hay naigo gid, no? Nakita naton, no, ruyon aton karon nga kuryente hay nasunog gid ag kaiping na karon nga poste. So, basi kon wa it supply it kuryente iya kara sa nasambitan kara nga lugar, mga kasimanwa, dahil ngani nga nadagahig gid sa nasambitan kara nga sunog. Okay. So, wa, sa aton kara nga mga commuters, sa mga vehicles naton nga naga-pass by iya kara sa lugar. Sa makaron, no, hay wa't gaagi, gin-close dong aton karon nga karsada between Magsic-Pihak. Kung you are going to enter iya sa town mismo, indi ka makagapos iya sa aton kara nga may talabahan. Maliko ka, no, sa may bahin kara it Briones, para to sa likod ka umagi. Same man sa mga magapaasueod or magatabok it aton karon nga may Kalibo, indi man kamo kaagi sa aton karon nga may talabahan, kaya maliko ka gid. But do aton karon nga mga pulis hay una man sa pagpatuman it aton karon nga trapiko. Do aton karon nga KLCO, iya nag-abot para mangani makita ro situation kung ano ro mga damages nga pwede nanda karon ayuson. Matindi gid abi ro init, mga kasimanwa. Kaya ngani nga do bilin it aton karon nga mga taga Bureau of Fire, since mainit tong aton karon nga weather, hay just be careful sa rondaya kara nga mga natatabo, or hay karon nga aton nga i-secure rong aton kara nga mga saksakan, rong aton karon nga mga haan, just to be safe nga indi kita magpakampante, kahit una pa kita sa aton karon nga mga panimaeay, para at least hay wa kita mambaso, no, wa kita ma-safe. But siyempre kun amat man hay sa mga sari-sari man abi, no, ro ginahalinan it aton karon posible kaeayo. Kaya ngani nga maging ano kita, magpahaom kita, or I mean, ibutang naton sa safety ro aton karon nga mga panimaeay, establishmento, ag ro ano pa, no? Mga boarding house naton, mga kasimanwa. Again, update naton, time check, it's 1:57 in the afternoon. And still, hay nakita naton do raya karon nga na-damage gid ro two ka mga establishment iya sa aton karon nga may Tambak, New Washington, which is the do Alcedo ag do Kettle Restaurant. So, makita naton, no, nga may mga pagadaba-daba pa, may mga kaeayo pa, pero ngani nga, since naubusan it tube rong aton kara nga mga nagresponde nga taga Bureau of Fire Numancia and Bureau of Fire Banga, hay mabalik man sanda para ngani nga mas apulahon pa ro daya karon nga kaeayo, no? Dahil may mga kahoy abi ngara, may mga baga pa ta ra. Indi pa ta naton pwede ra mahambal nga bisan uwaon it kaeayo hay mahambaehon naton nga, oy, tapos na, no, safe na rong tanan. But kung nakita naton nga nagaasupat ro area, hay indi gihapon kita pwedeng magpakampante sa rondaya karon nga nasambitan kara nga natabo, mga kasimanwa, kasi kailangan gid aron nga mapagong, mapundo rong raya kara nga pag-aso, and ano, no? Imbestigahan eon dayon nato. Imbestigahan eon. Kasi makita ron dikaron, right after hay magatuhaw eon do mga investigation karon it aton nga mga taga Bureau of Fire. Indi man agi ura-urada hay pag once nga matapos do, maduea rong kaeayo hay ma-find out eagi naton kung ano ron natabo, no? Kung ano ron naging dahilan it raya kara nga sunog. Hueat ka pa it karon, sometimes gaabot pa it mga pilang inadlaw para makita kung ano ro mga naging dahilan or kung ano ro mga naging tunaan it rondaya karon nga sunog, mga kasimanwa. Pero kabay pa nga, no, nga maano eagi, makita eagi it aton karon nga mga taga BFP do resulta, agod mataw-an man it hustisya kung ano ro mga, ano karon, no, naging problema. So, again, siyempre mahaba abi ro aton karon nga talabahan, and to those who are asking, no, ro aton karon nga talabahan hay may mga gap mat-a. Mahambae naton may certain area nga, may una karon nga certain area nga magkakadikit-dikit ro mga establishmento. Tapos, may una mat-a nga area nga may bakante. Like for example, duyon nga bakante nga sa iping it aton karon nga Manobo, hay sangka bakante nga lote, no? So, iya man sa part sa pihak kara, sangka bakante man nga sa una-unahan hay may sangka baeay. So, kung Kung matabo, kung may kaiping pa siguro do raya karon nga nasunog nga sambilog nga establishmento, basi kon madaeahig pa. Pero mas mayad man ngani man nga uwa, no? Uwa eon nagtapik pa sa iba karon nga mga establishmento, mga kasimanwa. Iya man rong aton kara nga mga officials it aton kara nga New Washington, no, LGU, para at least hay mataw-an man it aksyon, para at least hay may mahimo sanda, no, nga mga tikang para kahit papaano mabuligan or kung ano ro anda kara nga mga plano sa rondaya kara nga mga victims naton or owners it raya kara nga mga nasunog nga mga establishmento, mga kasimanwa. And again, no, daya kara tatlo ro apektado it sunog, but totally burned ro daywa, ag ro sambilog hay almost half man lang man. Bangod ngani nga may firewall, pero wa abi kaabot sa ibabaw kay rong bubong hay nadaeahig gid, ag ro half, kumbaga half it anda kara nga establishmento hay nasunog, mostly ro bubong gid ro una nga nasunog, and then before nag-abot ang aton karon nga mga taga-BFP, gin-una nga apulahon agud diin makaeapta pa sa iba. Okay? So, still, no, sa mga kasimanwa naton, wa pa man gid kita karon it maihatod kinyo nga info kung siin maghalin do kaeayo kasi ginaimbestigahan pa it aton karon nga mga taga-BFP. Okay. So, on the area, no, aton karon nga Kalibo BFP, still, no, need gihapon nga mabuligan para matapna gid do kaeayo. Kasi kung maeapitan, makita naton sa aton karon nga Facebook Live, sa idaeom it mga yero nga nasunog, hay gakaeayo pa ta, no, sigidas pa ta ro mga gakaeayo karon, dahil grabe pero do kahoy nga kung nagatindog pa rong aton karon nga Alcedo, makita naton ro mga kahoy nga gingamit nanda karon, no, mga solido gid ro mga kahoy, ag more on light materials gid. Kaya makaron kadasig magdaeagan rong aton karon nga kaeayo, mga kasimanwa. Do you want to talk rin? Si Jess? Saan ba Jess? Okay, so ginalatag it aton karon nga mga taga-BFP Kalibo ro anda karon nga hose para ngani nga mabombahan again it tubi ro raya karon nga nasunog na nga area, no? Kasi abo pa ta mga kaeayo ron sa idaeom it aton karon nga yero. Since nga sigidas pa ro raya karon nga mga usok nga nagaguwa sa area, hay ibig sabihin, wa pa natuluyan nga napaeong gid. Kailangan gid nga mapaeong ron before nanda karang aywan, for mapping, investigation, hay diin anda karon nga pagahimuon, mga kasimanwa. Makara, no? So, sa makara nga oras, mga orason hay mabatyagan naton nga do hangin baeae pabugso-bugso. Medyo may kabasugan. Ag ro aso hay madasig man do ana kara nga paglibot-libot, kaya masakit imaw sa mata. Sa makara hay mga nakatambay, mga residente, siyempre, mga owner man ito rondaya karon nga mga establishmento, iya, siyempre, adlukan man sanda ron, no, nga basi kung madeagahig ro anda kara nga mga negosyo, iya, sa aton karon nga may Tambak, New Washington. So, since nag-abot ang aton karon nga taga-Kalibo BFP, hay ginbombahan na dat uman it tubi ro karon nga sunog, no, nga lugar. Ag approaching iya makara sa aton karon nga prente ro another fire truck. Indi pa naton makita kung ano't alin. Sin alin? Gani, iya, sa mambanda ho. Si Vince. Iya. May ano pa, mga shock-shock pa, mga. Ay, ano ta? Ay, wait lang. Pagbago siguro. Wa niya to siguro. Hindi ba siguro ipag-over assistant? So, ron, no, sige na sa pagbomba it tubig it aton karon nga Bureau of Fire iya kara sa area. Para sa mas madasig kara nga pag-apula it daya karon nga kaeayo sa idaeom it rondaya karon nga mga yero, ag sa rondaya karon nga mga baga sa tagsa-tagsa kara ka mga kahoy sa raya kara nga nasunog nga establisimento, sigidas nga ginabomba makaron it aton karon nga mga taga Bureau of Fire ron daya kara nga lugar para at least mas madasig ra ag matapos, no, ag maimbestigahan rong nasambitan kara nga insidente. Sa raya karon nga tatlo ka mga establisimento, mga kasimanwa, again, ha, nga nadaeahig sa sunog, daywa kara ro totally burn. Kumbaga hay tupok gid it mayad rong anda kara nga lugar, no? Raya karon nga establisimento, ag sambilog ro nahati kara, sambilog ro apektado, which is sa raya kara ro Manobo Grill. But ro anda kara nga desisyon it daya karon nga management hay hakuton or ginpanghakot do anda kara nga mga gamit, just to be safe, kasi kinahanglan nga i-secure gihapon rong area, no? Para at least indi eon magdaeahig or indi eon mag-abo rong nasambitan kara nga kaeayo. Or, I mean, indi mag-abo ro baga. Basig abi kung indi pagbombahan hay mag-inabo baga. Mag-inabo ba ro baga. Hay dahil ngani nga, ano ta abi? Mahangin abi, no? So, kung makita naton, this is the situation now it aton karon nga talabahan. So, ro mga trucking hay ginpapundo anay sa side it aton karon nga karsada. Indi pwedeng magsueod, no? Iya, within the area it aton karon nga talabahan. So, ginpundo ron idto, sarado, malikaw gid sanda paghapos man to sa poblasyon. So, again, iya ro aton karon nga mga taga-AKELCO para mabayluhan do linya. So, matabok lang man kita uman. Okay, mga kasimanwa, para sa aton kara nga final report, no, before we end naton no aton kara nga Facebook Live, i-monitor anay naton rong area. So, ro aton karon nga mga miyembro it aton kara nga mga taga-BFP nga ginapamuo ro raya karon nga mga yero, agod ngani nga makita ro kaeayo pa within idto sa idaeom it rondaya karon nga mga yero, agod nga mabombahan it tubi. So, iya rong aton kara nga BFP New Washington, BFP Banga, Kalibo and Banga. So, ro Numancia iya kaina hay nagbuoe pa it tubi para maapula gid ro mga gadaba-daba pa nga mga kahoy sa raya karon nga nasunog nga establisimento. Naka-standby rong aton karon nga ambulansya. Bangod ngani nga kaina abi, abong mga tawo iya, no? Iya, nakaisyoso. Ag siyempre, kung may sakit ka sa puso, may asthma ka, bawae gid ra kimo, no? Ro nadaya kara nga aso. Again, iya man rong aton karon nga mga taga-AKELCO, haom sa pagabaylo it rondaya kara nga linya it kuryente nga nasunog. Ato ro gilid, no? Or sa gilid, hay may poste nga nasunog, mga kasimanwa, nadaeahig. Aton sa ibabaw, makita naton nga naghuaeon or nasamad gid ro linya it rondaya kara nga kuryente. So, duyon lang siguro anay, mga kasimanwa, sa makara, balik-balikan lang galing naton sa dugang kara nga mga update, hinduna, no? Aton kara nga abuton rong aton karon nga mga taga-BFP New Washington, ag syempre rong mga tag-iya it rondaya karon nga nasunog nga mga establisimento. Bantayan lang ro dugang naton kara nga Facebook Live, ag dugang kara nga mga updates naton sa Energy FM Kalibo. So, maghalin iya sa Tambak, New Washington para sa live coverage sa natabo nga sunog makara nga hapon. Ako ninyong kasimanwa, kasimanwang JR Arante, kasimanwa ko, palangga ko.